Nyanderera ekegotoka ase ewodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango ime ekaunti ya Nyamira nigo baesokirie na komochia oborai bore ororo ase obobagi bwe chibasari gochia ase ensemo yabo naboigo ogotainyorwa gwokobekerwa estima ase chinsemo echio. Bagokwana negetasini ekiga gi'Ensoko TV nigo bono batebire ng'a Nigo batigaire magega kemagenderero ase bono baboririe abarai abwo bare ase ebirogo kwenekia nkobainyora bare ase ensemo y'amagenderero. Kundi. Igo nkorwa ekenyoro kia nyakorera, aiga maate etochandegete sana. Buna amang'ana ye chipaseri etobegete abana chisukuru. Twaigwa abanto abanene baaeirwe chipaseri lakini intwe abanto gocha maate aa titori korigererigwa. Amarieta aya nkorokwa Rose Kemunto Evans. Otoonkorwa ekenyoro kia nyakorera, aa nyakorera gaki intwe nto ntwachorete omogambi oywo okorokwa Stephen Mogaka. Lakini omoraai oyo twachorete, etokomoigwa erieta, nonya na ekieni ntwana komorora. Aa nyakorera nigo tochandegete, buna inche buna nde iga na omong'ina bwa ebiasara ande, ebiasara ngokora. Ekero embura yature pi ekeene kia Yeso oyo togosaba, oo ngotara korwa aa mpaka masosa. Aaria masosa nao nkonyorera epigipigi, narina naenda miruka nakora ebiasara ase eng'encho y'okwerigeria, egere torendere abana aba iga Nyasae atwaeire. Amarieta akorokwa Juvenasio Nchekwa Omoyo korwa Mogacha ya Nyakurera. Egento gioka ngocha nakumia nkerina ekura ero igo bagocha twababekera lakini ogocha ogocha gocha mbari gocha. Igo tokobarera Viusasa. Viusasa ekero tokobarera Viusasa, nomonyoro okonyora bono rero akomonyoka kirage. Yakomocha gochia moino moino. Estima yacha ase okoroka Kanani. Tobugete nestima intwe twaeterwa abanto b'amarara ee gocha nyakorera, togasangia estima naende yarinire omorimo yachire noti. Tokamanya gosinyuna bono omwesimigwa bano, omwesimigwa oyo noti nere oeteti chiposti seito aa west agachira noti, na yaya nomwesimigwa oito Steve Mogaka. Ruth Kerubo Nyairo, Aiga chache ntobwate obokong'u bw'esitima. Abana nabo bakoigwa chinotice bakore, mbari konyora taya ba yaani ki bakororera basomere. Abana baito mbare iga abasomete, abana baito mbare ase abasumbugete, Rogers nkoigwa nabwate chigasi chinyinge. Nonye na entereba yoka ntobwati, Rogers atagotoa nonye na egari eyemo gochi to to atorikire nonye na entereba eyemo yarwa aya atwere gochia Nairobi. Yaani, chisupermarket iga obwate, lakini rende Rogers toa.